Интернет аркалы товарларды, муьлклерди сатувда акшанъыздынъ йоювынынъ бес йосыгы. Соьлеги шакта баьленше аьдемлер, инсанлар коьп товарларын, муьлклерин, айтпага, эски телевизорларын, телефонларын, автокоьликлерин интернет аркалы билдируьвлер этип сатпага шыгарадылар. Аьлбетте, бу йосык бек онъайлы, бек келисли эм шалт болып озгарылатаган ис. Ама сиз бу исти толтырувында алсыздырлыктынъ колына туьспеге болаягы акында бир такыйкага да мутпанъыз. Соьле каранъыз, интернет аркалы товарлар сатувда кайдай янъылыслар биз йибереди экенмиз? Биринши янъылыс: баьри керекли кагытлардынъ маглуматларын, номерлерин, сериясын танымаган аьдемге билдируьвлер этилинеди. Мысалы, мен товарымды сатувга интернет аркалы шыгарувда баьри кагытларымды, номеримди, банк реквизитлеримди язаман, алувшы акшамды мына счетка йиберер уьшин. Ама алувшы аьдем алсыздырлык пан каьрлейтаган инсан болса, ол сиздинъ керекли банктынъ счетынынъ номери мен пайдалана келип, сиздинъ банктынъ куллыкшысы болып тел согып сизге айтады: «Тез болып, картанънынъ экинши бетиндеги уьш санды мага билдир». Неге десенъ, ялганлык пан каьрлейтаган аьдемлер сиздинъ счеттан акшады коьширмеге ымтыладылар. Эм мен сол аьдем банктынъ акыйкатлай да куллыкшысы экен деп, тезок баьри кагытлардынъ номерлерин, айтпага, паспорттынъ, СНИЛС-ын, ИНН-ди, баьрин де билдируьвлер этемен. Кара ниетли аьдем баьри керекли кагытлардынъ реквизитлерин билгеннен ок, сиздинъ картанъыздан акшанъызды оьзине яде баска счетка коьширмеге уьлгиреди. Товарды сатаяктынъ билдируьвлерди кайтип тувра язбага керек экен? Интернет аркалы билдируьвлер этеек шакта керек кагытлардынъ реквизитлерин, айтпага, СНИЛС болсын, паспорт, ИНН, счет номерлерин айтпага яде каьртке согып йибермеге ярамайды. Ол бек кавыфлы йосык. Болаяк болса, телефонынъыздынъ номерин де коьрсетпесенъиз, ол бек ийги эди. Экинши янъылыс: товарынъыздынъ акында хабарласув яс мессенджердинъ касында. Мысалга, мен бир ярасык дорба сатлыкка шыгараман. Эм сол муьлк баска каладан келген бир кисиге бек ярайды. Эм сол дорбады посылка ман бир мессенджерден йибермеге токтасады. Бек сенимли ушшы сервис деп аманлайды. Эм алувшы айткан акшады сол курьерге коьширеди. Эм курьер меним дорбамды, муьлкимди алады да, эм меним счетыма акша коьширеди. Курьер анкетасын, керекли кагытларды, реквизитлерди язганнан ок, меним картамдагы баьри акшаларым йокка шыгарылады. Алсыздырлык пан каьрлейтаган инсанлар каьр этип, ялган бетлер ашадылар. Деп айтканда, фишинг сайтлар, сервис билдируьвлер, ялган акшаларды коьшируьв уьшин. Эм сиз сол кара ниетлердинъ колларына туьсип, баьри маглуматларынъыздынъ реквизитлерин берсенъиз, баьри акшанъыздан кур калаягынъызга билинъиз. Тувра кепте алданмас уьшин калай этпеге керек экен? Уьйкен белгили сервис билдируьвлер кара ниетли инсанлардан коршаланув яктан да демев бередилер, сол кара ниетлердинъ обасына туьспес уьшин. Онынъ маьнеси, товар алувшы картасы ман алган муьлкке тоьлевлер этеди, эм сол акша банктынъ онлайн майданына заманлыша турады, алувшы оьз муьлкин почтадан алга дейим. А эгер онадай амал сизде йок болса, посылкады почтадан тоьлевлер эткеннен сонъ алмага болады. Уьшинши янъылыс, ол алувшыга баьри банк картанъыздынъ реквизитлерин билдируьв болады. Мысалы, мен бек уьйкен телевизор алмага мырат этемен эм оьзимнинъ кишкей телевизорымды сатлыкка шыгараман. Мага тез ок бир ательеден тел согылады. Сонадай марка кишкей телевизор бизге бек керек болып тур эди деп. Эм мага картамнынъ счетын йибермеге тилейдилер. Биз сол счетка акшанъды йибереекпиз деп. Эм мен калай ок банк картамнынъ счетын оларга йибергеннен ок, баьри картамдагы акшаларым йок болады. Мунадай аьлде тувра йосыгы. Акша коьшируьвге картадынъ номери яде счеты, ол тамам. Баска билдируьвлерди этпеге ярамайды. Доьртинши янъылыс. Ол эртерек ят аьдемге товарды беруьв, счетынъа акша туьспей турып. Мысалы, яратып мен туькеннен бир баалы аяк кийим алган эдим. Болган уьшин уьйге келип караганда, бу аяк кийимнинъ оькшеси бек онъайсыз экенин коьрдим. Бу аяк кийим мага ярамады. Туькенге артына кайтармага заман озган эди. Сонадан себеп сол аяк кийимди сатлыкка телефон аркалы шыгардым. Меним билдируьвимге бир киси келип, сол аяк кийимди алмага разы болады. Сол товардынъ акшасын меним телефоным номерине коьширеди. Мен оьзимнинъ коьзим мен коьрдим. Сол кисидинъ телефонынынъ экранында мага берилеек акшадынъ санынынъ язылганы шыккан. Ама меним телефонымга акша туьскени акында билдируьв келмеди. Эм бу киси мага булай дейди: «Мен бек асыгаман, сен кыйналма, билдируьв акша тоьленгени акында 10-15 дакыйкадан келеек», — деп мени тынышлатады. Эм оьзи кетип барады. Ама суьйтип акша меним счетымга туьспей калады. Онынъ маьнеси калай экен? Кара ниетли инсанлар телефонларга ялган косымша, приложениелер орналастырадылар эм соны ман пайдаланадылар. Онынъ маьнеси, телефоннынъ экранында акшадынъ саны коьрсетиледи, ама акша сенинъ счетынъа туьспей калады. Тувра йосыгы калай? Аьр дайым да туькендегидей болып, бас деп товардынъ баасын тоьлеп, сонъ товарды алмага керек акында мутпанъыз. Бир счеттан баска счетка акша коьшириледи 1 дакыйкадынъ ишинде. Счетынъа акша туьске дейим товарынъды бермей турмага керек акында бир заманда да мутпага ярамайды. Бесинши янъылыс. Танымаган аьдемнинъ айткан ссылкасы ман коьшуьв. Каранъыз бир мысалды. Мен оьзимнинъ эски диванымды сатлыкка шыгардым. Сервис билдируьв косымшасына пайдалана келип, коьп кешикпей мага СМС билдируьв келеди. Алувшы аьдем меним счетымга депозит диван уьшин коьширгени акында. Бу ссылкада акшадынъ саны да тувра коьрсетиледи. Ссылкага таяна келип, тоьлевлер этилгени акында билдируьв де коьремен. Айырым белгиси мен. Сол белгидинъ астында бир кнопка да бар. «Косымшасын янъырт» деп язылган. Сол исти эткен ок баьри керекли реквизитлерди яне язбага кереги акында билдируьв коьринеди. Сол буйрыкты мен битиргеннен ок счетымдагы баьри акшам йойылады. Не себептен бу ис болган экен? Таза ниетли болмаган аьдемлер ялган сайт ашып, сол сайтка сиздинъ акшады коьширгенлер. Ол скриншот билдируьв деп болады. Тувра йосыгы бу аьлдинъ калай экен? Аьр дайым да оьзинъиздинъ гаджетлеринъизде вируска карсы болган программалар салмага керек болады. Танымаган ят аьдемнинъ билдируьвине коьре таянып алув-сатув ис куллыкларын этпеге ярамайды. Белгили онлайн сервис сайтлеринде, туькенлерине, банклеринде, организацияларына кирген шакта аьр дайым онынъ тувра адресине уьйкен эс этпеге керек. Ялган сайтлер де бек усаслы болып туьзилгенлер, тувра сайтлердей болып туьзилгенлер. Бек сак болмага эм тешкеруьвли болмага кереги акында бир заманда да мутпага ярамайды.